Чӑваш Енри Ярославльтен килнӗ сумлӑ хӑнасем пулчӗҫ. Делегаци йышӗнче облаҫ Думин депутачӗсем, пирӗн космос паттӑрӗн Андриан Николаевӑн хӗрӗ Алена Николаева Терешкова. Сентябрь уйӑхӗнче Чӑваш Ен депутачӗсем пӗр ушкӑнӗ Ярославльте хӑнара пулчӗ. Унти планетарипе паллашнӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче те ҫавӑн пекех чаплӑ кермен хӑпартмалли пирки калаҫнӑ. Паян вара правительство ҫуртӗнче Шупашкарта Ҫывӑх ҫулсенче ӳссе ларма палӑртакан икӗ проектпа паллаштарчӗҫ. Кунтах Ярославль облаҫ Думипе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме килӗшӳ турӗҫ. Раҫҫейре пурӗ алла якан планетари пулсан та виҫҫӗмӗш космонавта парнеленӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче халь те ун пек кермен ҫук. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫитменлӗх пӗтес шанчӑк ҫуралчӗ. Чӑваш Енре планетари тума шӑпах Андрей Николаев хӗрӗ Алена сӗннӗ. Космоса сӑнамалли ҫурта хӑпартма 700 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кирлӗ. Ҫавӑн пек планетарие Ярославльте Валентина Терешкова тӑван ҫӗрӗ ҫинче тунӑ. Анчах укҫа-тенкине вӗсене Раҫҫей бюджетӗнчен панӑ пулнӑ. Пирӗн вара кирлӗ укҫа-тенке республика бюджетӗнчен тупмалла е ниме йӑлипе пухма тивет. Планетари Шупашкарти Николаев космонавт ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче вырнаҫнӑ. Унта 20 ҫул ытла нимӗнле улшӑнусем те пулман. Пӗтӗмпех кивелле. Кермене хӑпартнӑ хыҫҫӑн парк та ҫӗнелӗ. Хальхи ҫичӗ проектран икӗ ӗҫе суйласа илнӗ. Пӗрремӗшӗ супрематизм стилӗпе ҫыхӑннӑ. Ку вӑл авангард искусствин пӗр юппи. Ун пек ҫуртсене иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче тунӑ пулнӑ. Шалти лаптӑк 2 300 тӑваткал метрпа танлашать. Иккӗмӗш проект вара космос карапӗ евӗр. Ҫуртӑн зал пайӗ ҫеҫ 15 метр ҫӳллӗш пулать. Анчах та шалти лаптӑкӗ сахалрах, 2160 тӑваткал метр. Алена Николаева Терешкова палӑртнӑ тӑрӑх, иккӗмӗш проект кӑмӑллӑрах. Ун шучӗпе планетарире вӗрентӳ пӳлӗмӗсем те пулмалла. Чӑнах та кану центрӗсемпе тулса ларнӑ тӗп хуламӑрта ӑслӑлӑхпа пӗлӳ паракан ҫуртсем хӑпартсан питӗ вырӑнлӑ пулмалла. Хула илӗртӳлӗхне ӳстерме Энгельс урамӗн пӗр пайне Валентина Терешкова ятне парса пӗр-пӗринпе тӑватӑ урама ҫыхӑнтарма та сӗнӳ пулчӗ. Вӑл майпа Андрей Николаев, Юрий Гагарин, Валентина Терешкова космонавтсемпе Ярославль урамӗн пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса тӑрӗҫ. Хальхи хӑш проектпа планетари хӑпартассине палӑртман. Ҫитес вӑхӑтра суйлав комиссине Валентина Терешкова та кӗме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Алексей Иванов, Евгений Анисимов.